OBD de trouble code description technique circuit de capteur de pression de suralimentation de frein bas. Qu'est-ce que cela signifie? Il s'agit d'un code de diagnostic générique (DTC) du groupe motopropulseur et s'applique aux véhicules OBD2 qui ont un capteur de pression de servo-frein. Cela peut inclure, mais sans s'y limiter, les véhicules de Fiat, Alfa Romeo, Nissan, Ford, Dodge, Pontiac, Chevrolet, Acura, Subaru, Hyundai, etc. Bien que génériques, les étapes de réparation exactes peuvent varier selon l'année, la marque, le modèle et configuration du groupe motopropulseur. Le code de panne P0557 est l'un des nombreux codes possibles associés au circuit du capteur de pression du servo-frein. Ce code indique que le module de commande du groupe motopropulseur PCM a détecté un dysfonctionnement qui gêne le fonctionnement du circuit du capteur de pression du servo-frein. Les codes couramment associés au dysfonctionnement du circuit du capteur de pression du servo-frein sont P0555, P0556, P0557, P0558 et P0559. La situation spécifique détermine le code activé par le PCM et le témoin de freinage s'allume ou clignote lors du freinage. Le but du circuit du capteur de pression du servo-frein est de surveiller la quantité de pression vide appliquée au servo-frein. Le circuit est contrôlé par le PCM pour adapter diverses situations de freinage et ajuster la pression pour aider au fonctionnement de la pédale de frein. Ce processus est essentiel pour que les freins assistés fonctionnent correctement et ralentissent ou arrêtent le véhicule en toute sécurité avec la pression minimale du pied appliquée sur la pédale de frein. Le code P0557 est défini par le PCM lorsque le circuit du capteur de pression du servo-frein a une faible tension de sortie. Quelle est la gravité de ce DTC? La gravité de ce code varie en fonction du dysfonctionnement spécifique et le niveau de gravité progressera s'il n'est pas corrigé en temps opportun. À un moment donné, le niveau de sécurité du véhicule pourrait devenir un problème nécessitant une attention immédiate. Photo d'un capteur de pression, dépression du servo-frein. Quels sont certains des symptômes du code? Les symptômes d'un code d'anomalie P0557 peuvent inclure, vérifier que le voyant de frein clignote lors du freinage, vérifier que le voyant de frein reste allumé, un moteur de service allumé bientôt, voyant effort accru requis pour enfoncer la pédale de frein. Quelles sont les causes courantes du code? Les causes de ce code P0557 peuvent inclure, capteur de pression du servo-frein défectueux, conduite de vide usée ou endommagée, connecteur corrodé ou endommagé, câblage endommagé ou défectueux, servo-frein défectueux, PCM défectueux. Quelles sont les étapes de dépannage du P0557? La première étape du processus de dépannage pour tout dysfonctionnement consiste à rechercher dans les bulletins de service technique les problèmes connus avec le véhicule spécifique, localiser tous les composants associés au circuit du capteur de pression du servo-frein. Cela comprendra le capteur de pression du servo-frein, le servo-frein, les conduites de vide, le câblage, les connecteurs et le PCM sur un système simplex. Une fois ces composants localisés, une inspection visuelle approfondie doit être effectuée pour vérifier que tous les câbles et connecteurs associés ne présentent pas de défauts évidents tels que grattage, frottement, fils dénudés ou brûlures. Les connecteurs doivent également être examinés pour détecter une accumulation de corrosion ou des broches endommagées. Les conduites de vide doivent être inspectées pour la sécurité, les fissures climatiques, les fuites et le niveau de service global. Étapes avancées. Les étapes avancées deviennent très spécifiques au véhicule et nécessitent un équipement avancé approprié pour fonctionner avec précision. Ces procédures nécessitent un multimètre numérique et les références techniques spécifiques au véhicule. Les exigences de tension seront très basées sur l'année, la marque et le modèle spécifique du véhicule. Vérification des circuits. Les exigences de tension varient en fonction du véhicule spécifique, de la configuration du circuit du capteur de pression du servo-frein et des composants intégrés. Les données techniques doivent être référencées pour obtenir la plage de tension correcte pour le capteur de pression du servo-frein et la séquence de dépannage appropriée. La tension d'entrée correcte vers un capteur sans tension de sortie est normalement une indication de défaillance interne. Si ce processus identifie l'absence de source d'alimentation ou de mise à la terre, des tests de continuité peuvent être nécessaires pour vérifier l'état du câblage et des connecteurs. Les tests de continuité sont toujours effectués avec l'alimentation coupée du circuit et les lectures normales doivent être de 0 ohm de résistance, sauf indication contraire par les données techniques, et la résistance ou l'absence de continuité est une indication de câblage ou de connecteurs défectueux qui sont court-circuités ou ouverts et doivent être réparés ou remplacés. Réparation courante. Remplacement d'un capteur de pression de servo-frein défectueux. Nettoyer la corrosion des connecteurs, réparer ou remplacer le câblage. Remplacement du servo-frein clignotant ou remplacer PCM
APM. Heureusement, les informations contenues dans cet article ont été utiles pour vous orienter dans la bonne direction pour corriger le problème avec votre servo-frein. Code de panne du capteur de pression. Cet article est strictement informatif et les données techniques et les bulletins de service spécifiques à votre véhicule doivent toujours prévaloir.